Godi media de hinkamo. Delhi rogo to Godi media hinwi sinijak sio. India media means Godi media. Dramabazi media sinijak sio. Sei media ni netritwe wngkha naki o je agent tongnai rok, je agent rok salo hwnkha khe Tipra Motha, horo hwnkhe ba BJP, hoito ba oinano party CPM phano wngkha. Sei agent rokni netritwe lama kinaro gari berai tongmani se Protima Bhumik bai se malaina thangphu. Dibor jorao viral khailaikha, phung jorao ani gari no, mane pura ekdom raw agent rok kok silai mai khe swijak aro. Raw agent Home Ministry ni intelligence department rok message khailai mai coding basa plan B hinwi swijak twi. Je thansano swbaina bagwi naki kisu ongso Tipra Mothani borok Protima Bhumik bai malai tongwi kha. A jaga MDC, MLA juk tongo. Are khaise, naima ba photo ani gari si. O gari naidi, ungkologo berana se kirisu tabuk le. Ei je gari no photo buise, age prochar khai regra kha. Hingke ba, o kok no khwnawi nugwi, ang soyok sak baithang de joli kungnai, naki jonogon de joli kungnai. Nai nai khe to jonogon no kwbang joli sinai. Karon jonogon mane jono. Borok kwbang le watwi thopsa thopsa hwnkhe pukhiri khama hai. Ang le saichung si thopsa. Saichung joli male kunu samung no chukliya. Jonogon no joli jaga no bare bare phone khaibai kha. Sabo keba kok kuk saya direct si gali siri chu. Ei musuk swi tok wak jam manti si hinchu. Hwnkhe hinjagwi ma tongra kha bwle. Hwnkhe no, haikhe hinmani yagulo kwbangma borok message bo swiyo WhatsApp twi. Walai thangkha, omo to dera lai sinai. Omo dera laimani sai, buja mil rimani sai, siring siring khe tongrana, koyek din siring siring khe, bo je hamya sanai no kaham bo ma sasinai, je prochar khainai no kaisa jaga bo ma phaisinai hinwi siring siring tongkha. Chikonsa kaisa buddhi ni samung khai khe se. Media rogo ang phailiya, kunu dorkar kwrwi. Torko bitorko khainani dorkar kwrwi. Samajhdaro ko isara kafi hai. Siring siring tongkha, siring siring khe paima paikha. Tamani bagwi tini amoswk khe opoprochar khaikha, siring khe tongwi, tongmani yagulo khe borok nije nije no bwkha baijagwi wngjakliya, borokni information bul wngjakha. Se hwnkhe twma twma bo salaina cheng tongphio. Asole plan B abo chini ya takhurok bukurok. Plan A, B, C, D je jora phano khai tongdi, abo wngkha chwngno thansano swbainai rokni plan. Aro koyekta line le kubui no tongo, abo bastob no hai phano. A jaga jebabe swikha, jebabe viral khaikha, ei Sodagar Koloi 3 koti bai BJP thang tongkha, ei Tipra Motha bai sinai, ADC bai sinai. Takhurok bukhurok, Tipra Mothano ADC swbainani imang le bachi rwgadi. Nini rajyo sorkar se bai thangano tai koi din pore hinkhe no. Rajyo sorkar bai thanai. Tikiya. Masa hwnkhe bo amswk borok kaham, ei pobitro song, ei ko nini songsar bisingo se achugwi tai sinama nainani guni tai kwrwi. Emon sinama nai hai si. Tamo hin amono twma sinama hin Nil Sobi. Ha? Suspend khaijaknai tai koi dini pore heart attack wngwi phan ma thwinai ang tini swrai hai si oro. Ei pobitro mondir bisingo bahai khe a jaga amo hai Nil Sobi rok naiwi. Bo tini a jaga ei songsod bisingo achugwi tongmakha, lachiya de, ei papisto borok, bo imang koroi phan ma thwinai. Abo bade bo abono karwi bo kwbangma rugi tongo, rugi MLA, rugi montri, mano mansik babe bo borokni rugi, wansukmung twi bo borokni rugi, sharirik babe bo borok rugi tong hai si. Borokni saisto pokhe bo borokni je health condition hamya. Yang hingke salo hingke phunugo Bharat Mata ki jai, Durga Ma ki jai, tamo tamo jai hinlaio, Ramdev ki jai. Shiv Thakur ki joy. Jotono hwno mala kotor kotor tanlaijak. Nogo thangkha khe nok bisingo thangwi naidi. Mini counter thepajak. Bina license wala mini counter. Black Dog, Kala Kutta, brand. Black and white. Joto brand si borokni amhai mangsi. Black shobdo gwnang, white shobdo gwnang. Age CPM rokno se hin ble se, sama bo kwchak, khima bo kwchak, nungma bo kwchak. Tabukni je o dol rok, borok le tamo kuphur de nwng? Kuphur nwng kha khe ba Tiprasa rok gwnang kha khe mo bwle? Sal poti se chwng ba bati bogwi ma tongo. Sal poti no hazar hazar liter sale khai ma kamo. Tangni ei dol rok bo haino kwchak no nungo. Nok bisingo si counter thepajak. Bina license wala mini counter. Ei Tiprasa rok hwnkha khe sadharon ei chikon sa cha solo phano 2 liter botol bai chuak kuphur phalwi maya. Odhikar kwrwi borok hwnkhe nogo nogo se koti koti takani chuak songwi se borok tongtholai tongo takhurok bukhurok. Kaje ei borokni opoprochar no taibo prochar khaikha chini borok rokno misunderstanding wngwi bul bujiwi bwkhao kirima tongwi bwkhao kaisa uansukmung sombhabona phainai je omo to chaya lama thang tongkha. Chwng je borokno puito khlai tongo, puito chai tongo, bo si chwngno tini yago, chwngno hai khe anang manang lama khibi kwlang thangkha khe tamo wngnai?